Das gesuchte Lagerhaus. Aha, Thomas. Ja, die zwo, ha? Zwo Tramper. Wollen mitfahren. Pass auf, ich frag se mal. Ja, gut. Die haben sich das anders überlegt. Wie schaut da aus? In de Hundshütten. Net, dass da Schätze versteckt sind. Da hab ich einen Gastank. Oh. Hallo Freunde. Jemand daheim? Keiner daheim. All quiet here. Und da hätt ma, oh, da schau her. Baumaterial. I'm loaded up. See you back at base. Roger that. We'll be waiting. Scheiße, wart einmal. Ich kann doch nach Hause funken. Da könnt ich dann einen Außenposten einrichten, gell? Aber was bringt mir das? Inspirierende Worte. Was geht denn da? Nix. I found some supplies. Send runners for pickup. Okay, I'll round up everybody that's available. I owe you one. Ja, Baby, schick ein paar um. Pass auf, den ma da schlon. Mit dem Hackel. Pass auf, der Revolver. Brauch ich mir nix. Nachricht. Tu mit denen. Kann ich den? Wart einmal. Zerstören. Brauch ich gar net, oder? Weg mit dem Wisch. Und da vorn dürfer, pass auf. Da kommt er, seht das. Ein fleißiger Plünderer. Ist der Ismail? Net, oder? Okay, we're here. Der Sheriff, schön. I'll check and see what's here. So, da hätt ma einen Nagelzieher. Nice. Gewindebohrer. Jawohl. Sit tight. I'm bringing this stuff home. We'll be ready. Munition. Brauch ich. Der Sheriff, was sucht denn der schon? Der blöd. Im Grunde muss ich das Klump grad mitnehmen. I just got a report on something you might want to check out. You'll find it on your map. We can't just let the zombies infest these buildings. Einen Infektionsherd beseitigen. Wo? Da drüben? Ja, wie schaut denn aus, du Blödmann? I'll run this home. We'll be ready. Ich glaab, das mach ich selber. Wart einmal. Jetzt hat sie doch noch. Wart einmal. Hat die Platz? Das hat er da hingeschmissen? Der bescheuert. Pass auf, Waffen. Nice. All quiet here. Vielleicht brauchen wir's noch. So, der Rucksack. I'll run this home. Roger that. Pass auf, da pfeift's. Und der Sheriff? Hat er was gefunden schon, oder? Möcht ich hoffen. Okay, Mona, jetzt tät ich mal sagen, schwingen wir uns mal hinten zur Kira. Schnell mal abladen. I'm headed home. Mann, Ressourcen haben wir genug gefunden. How's it going? How's it going? Lots of zombies right behind me. Found this while I was out. What you got? Oh, you know, stuff. Ja, pass auf, Ressourcen. Und mein Rucksack. Also, macht automatisch. Ja, gut. Never gave you nothing. What you got? Oh, you know, stuff. Ja, pass auf, mit den Ressourcen schaut's bestens aus. Sag das, 49. Lebensmittel haben wir auch genug. Medikamente genauso. Dann kannt ma jetzt, pass auf. Oh. Vorsicht, Action. It's done. Hey, da ist er. 64. Ja, pass auf, wollt ich was bauen. Und zwar machen wir jetzt, was brauchen wir? Die einfache Werkstatt. Zur Werkstatt erweitern. Da pfeift's schon wieder, gell? Ja gut, machen wir mal. Dauert eh ein bisschen. Und dann werden wir mal rausschauen zu den Missionen. So, was ist da los? What do you think about trading resources with other survivors? Not only does it help everybody, Du, warte mal. It's gotta be easier than hoping we get lucky with our scavenging. Volle Taschen, wie meistens. Pass auf, die Munition brauch ich nicht, gell? Böller brauch ich auch nicht. Die Medikamente. Können wir da aufziehen? Nein. Kaliber 45. Haben wir 44? Schon, gell? Ich glaub, der hat ein bisschen mehr Power. Also, den tun ma weg. 44. Nemm ma mit. Ja, so, mer her, du Kruzifix. Die Schießen trifft nix. Muss ma selber weglangen. Wobei. Lass ihn da drin. Okay, Ladies, jetzt saus ich. Das war das Lagerhaus, jetzt saus ich da mal. Wobei, was sagt denn da? I'm on the move. Pass auf, Abkürzung. Geht schon. Oh, er da, wart auf mich. So, wie schaut's denn aus? Wir mischen mit. Hey, over here. Wer is das? Der Finn. Ja, pass auf, Finn. Bevor wir plaudern, dann bring ich erst einmal den Badezimmer-Zombie um. Nicht, dass er sich noch schminkt. Nagelbrett und, was soll das sein? Baumaterial. Sehr gut. I'm loaded up. See you back at base. Roger that. We'll be waiting. Area's secure. No Zeds here. Was sagt er? Wandreparaturen. Scheiße. Plünderer. Antreten. I found some supplies. Send runners for pickup. They'll be on their way soon. I owe you one. Eine Brandbombe. Nice. Ja, pass auf, Finn. Zu dir kommen wir gleich. So, was ist denn da los? Torres! Raus mit dem Hackel! Damn, I'm tired. So, der Plünderer. Da kommt er. Wer ist denn diesmal? Ja, und das? Seine Freundin oder wie? Die verfolgt ihn. I'm in position. Ja, pass auf. Ich wollt mich eigentlich um den Infektionsherd kümmern. We could use a hand clearing the area. Mission starten. Verdiene Vertrauen und Einfluss. Mache mer. Okay, I'll follow your lead. Let's roll. Ja, Mann, wo möchst hin? Da oben, oder wie? Nachbarschaft. Let's do this. Ja, Mann, wart einmal. Das mache mer mit der Brandbombe. Dann hammer's gleich. Here comes trouble! Aber hallo. Keep it up! Der Kreischer. Cover me. Werner Kreischer. Ach so. Der Kreischer is mir schon gefallen. Mayday, mayday! Don't give up now. Grab it! Ja, pass auf, mein Tomahawk. Das is Klump, gell? Halt nix aus. Ja, Buam, wie schaut's denn aus? Area secure. I'm done here. See you around. Weil auf eher schlecht, oder wie? War das alles? Lebensmittel, ja, da schau her. Heading home. I found some supplies. Send runners for pickup. I'll run this home. Roger that. We'll be waiting. Eine G19. Nice. Gehstock, kann ich sie behalten. You might want to go check out that army camp. No telling how long they'll be there. So, da hätt mer dann Kaliber 45, da schau her. Hätt noch mehr Power. Scheiße. Damn, I'm tired. Ja, wart einmal. Er schnauft.